Bueno, una vez vayan subiendo por la carretera, van a encontrar a mano derecha el ingreso a Bosques de Calima, VIP. Se van a encontrar con este aviso. Entonces aquí entran, ingresan a la derecha. Esto está abierta 24/7, la portería, y le dan derecho hasta que se encuentren con una portería. En esa portería se van a registrar, van a entregar sus datos, cuántas personas y números de cédula, y eso se va a corroborar con la información que pasaron en la reserva. Entonces esta es la portería. Aquí, como les digo, van a pasar todos sus datos y se van a anunciar que van para la casa A16. Dice que son unos invitados. Bueno, entonces pasada la portería, continuamos la carretera, la cual no tiene ningún desvío hasta más adelante. Aquí vamos a hacer todo el video hasta llegar a la finca. Aquí ya estamos dentro de la parcelación. Si desean, todo esto lo pueden caminar. Aquí vamos a coger a mano izquierda, seguimos la U, no cogemos a mano derecha, sino que a mano izquierda, y vamos a subir por esta herradura que es la más empinada que hay para ingresar a la finca. Aquí deben tener cuidado con los carros porque es una sola vía. Aquí pasamos esta finca que se llama Alpino y seguimos subiendo. Ok, esa es la rampa más empinada que hay. De aquí seguimos, vamos a pasar por una finca que se llama Arandu. Seguimos derecho. No. Acá seguimos derecho, no cogemos a la izquierda, sino que seguimos derecho. Acá hay una parte que está como medio asfaltadita. Aquí otro punto de referencia para que se guíen. Van a encontrar esta caseta, que es la caseta del punto ecológico donde se bota la basura, y a mano izquierda por acá queda una zona social para los juegos de los niños. En nuestro caso, para seguir a la finca, seguimos derecho. Aquí vamos a llegar a un redondel o una glorieta. Esta parte es importante, que ven una casa blanca grande. Aquí vamos a coger a mano izquierda. ¿Listo? Vamos a pasar por una casa de madera que queda en todo el redondel. Cogemos a mano izquierda y seguimos por acá derecho. Vamos a pasar por una finca que se llama Villanova, que es esta de acá, Villanova. Pasamos la finca. Seguimos derecho. Ya estamos próximos a llegar. Vamos a pasar por otra finca que se llama Gaia, que queda en toda una curva.
esta se llama Gaia. Listo, que queda en una curva. Y la finca Mis 5 Amores, que es donde ustedes reservaron, es esta que se ve de techo azul. Ok, entonces aquí van a llegar. El ingreso es este, el portón siempre va a estar cerrado, entonces se deben bajar, abren la puerta pequeña, esta va a estar sin candado, meten la mano por aquí, abren acá, ¿cierto? Le ponen otra vez el candado, aquí cogen esta otra puerta, la abren, le ponen este bloqueito para que el viento no se la lleve, abren esta y ya pueden ingresar el carro hasta el parqueadero, el cual queda allá abajo donde se ve esa teja verde. Y una vez lleguen, dejen el carro ahí, vienen y cierran la puerta.